Mayong adlaw, ah, mga binati o minahal kong matalino. Adi ata karon sa isla sa lungsod sa Matalom, ang paraiso sa lungsod sa Matalom mao ang Canigao Island. Kinaata karon nga volunteer sa pagpanghinlo sa ato ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Kay ang dinhing area guys, daghan yung mga basura guys kay pangbilin ba. Nanay mahimutang dapit sa tabang mao din major problem din nga sa isla nga part kay mga basura ay ito ibang bilin naman. Okay. Atong paningkamutan nga magpabilin ang kaanindot sa atong isla. Mao nga mo volunteer ta guys niya. Bisan pa man sa kwan guys pero malipayon ta nga makatabang sa atong lungsod sa bisag ginagmay nga paagi guys. Yan sa pagpamunit og mga basura kay mamanay ang kayamanan sa lungsod sa Matalom. Nga puhon guys kay kuan pa man lagi kanang medyo kung magkuan og grupo guys. Manginhanglan mag-budget ba. Unya need og magkuan ka grupo og volunteer kinay volunteer mo gasto mo diba guys, need financial nga assistance. Okay. Sa pagkakaron di sila man ta magrupo-grupo. Kita sa lamang basin pohon guys og inatay igong capacity or kanang inatay igong kanang natay igong murag nga makakuanta o makakreate og grupo nga mo volunteer og pagkuan dere punpohon mahatuman ra kay lisod man gud i-create og grupo guys og wa kay financial man kuan. Pero atong paningkamutan nga makakreate og usa ka grupo nga murag mutabang sa lungsod sa Matalom. Okay. Atong paningkamutan nga magpabilin ang kalimpyo sa atoang paraiso ang murag ang kayamanan sa lungsod sa Matalom. Okay? Magsugod tag hinlo guys. Kuan deron August 28, 2022. Ug mapuhon walay trabaho guys sa ato ang government nga ngadto sa LGU Matalom kay tungod sa national murag holiday ug makonti. Maglimpyo ta karon karon Domingo August 28, 2022 Iko Pipi andam mutabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, manghilo ta guys. Okay. Mo ni atong kan guys. Sabi guys no. Yeah. Mga itong mga champion guys na. Tara guys no. Okay, natay. Okay. Guys na mamunita gusto guys
guys. Okay.